إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, yer nou ti aprann enn tipe konsernan bann leson ki nou tire depi maryaz de Khadija, e nou ti aprann sirtou konsernan konstriksion Kaaba. E apre laz 35 an, aster, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn evennman ki finn arive dan so lavi ankor. Donk, li ti ena enn esklav ki apel Zaid ibn al-Haritha. Zaid ibn al-Haritha, donk, bann sahaba zot kone kom Hibbun Nabi sallallahu alayhi wa sallam, savedir bien-eme de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E souvan, bann reket, kan ti ena bann sahaba, zot ti ena pou fer, kan zot ti pe enn tipe ezite pou koz direkteman avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk, ki zot ti pe fer? Zot ti pe anvway Zaid ibn al-Haritha. Donk, Zaid ibn al-Haritha, ki so zistwar li? Se sahaba ki so nom finn mansione dan Koran. Donk, nou trouv kan nou pou lir Koran, indirekteman, Koran ena boukou bann verse isi ki finn desann konsernan bann sahaba. Me sa pa mansionn zot nom. Okenn sahaba so nom pa finn mansione dan Koran, eksepte Zaid ibn al-Haritha dan Soura Al-Ahzab. Donk, kan li ti tipti, ti ena bann lager tribal, touzour bann lager jahiliya. Bann la ki zot finn fer, zot finn, normalman, kouma li ti ete sa dan sosiete jahiliya, se ki selwi ki gagn lager, li pou pran seki inn perdi, li pou kaptir bann la, li pou pran zot kom prizonie, kom bann kaptif, kom bann esklav. E Zaid, li ti tipti, li. Zaid ti tipti. Bann la ki zot finn fer, zot finn pran li kom kaptif, kom esklav dan lager. Apre sa, zot finn vann li. Zot finn vann li. Par devan, savedir, li pe grandi, Khadija radiyallahu anha, li ti pe bizin enn servant, anmemtan enn esklav dan lakaz. Savedir, souvan, seki bann la, seki zot ti pe fer, se kan zot ti pe bizin enn dimoun, donk zordi, nou ena servant, nou fer enn deal avek dimoun la, nou pou pey li, et cetera. Donk, dan lepok jahiliya, kouma ti ete, se ki zot pran dan, ena marse, bann marse esklav, zot al dan marse la, zot gete dimoun ki zot kontan, ki konvinn zot, ki swa misie, ki swa madam, ki swa zenn, ki swa vie, et cetera. Apre sa, zot pou bargain lor pri, zot pou tom dakor lor pri, e kouma zot tom dakor lor pri, lerla zot pou aste li. Donk, Khadija radiyallahu anha, li ki li finn fer li, li finn aste Zaid ibn al-Haritha. Apre, kan li finn fini marye avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li finn donn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sa esklav la kado, savedir, li finn vinn anba komannman, lotorite de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, lot kote aster, so papa ti extra kontan li. Parey, imazinn, pou nou kapav konpran lamour enn papa, a ki nivo li kapav arive pou so garson, nou imazinn Yakoub alayhi salam, kot sitan li ti pe plore ziska ki li finn vinn aveg. Donk, li, so papa, li, li pe rod so garson. Souvan, li ti pe dimann bann dimoun, bann tribi, et cetera. Li ti pe donn bann la deskripsion so zanfan, e li pe dir bann la koumsa, si zot ena kik nouvel, inform mwa. E anmemtan ki li pe fer, li pe travay dir pou ki li ramas enn gro kas pou li aste so garson. E la, li bon nou konpran enn zafer. Dan sa lepok, seki nou apel jahiliya la, zame ti ena, bann la finn pran so zanfan zulm. Savedir, zanfan li pa ti esklav, li pa ti nanye, apre zanfan li pa konn nanye, li. Pa ti ena mem enn lakour pou nou kapav, savedir, ale, enn lakour zidisier, kot nou kapav fer nou bann pledwari. Normalman, dan sa lepok la, souvan ki ti arive, par exanp, kan nou ti aprann konsernan listwar de Abdul Muttalib, kan bann la pa ti pe dakor, tom dakor ar li lor pri, se zot tom dakor lor konsernan enn sorsie ki li, li pou arbitre zot. Bann koutim ki zot ti ena. Lerla li kapav. Fodre zot tou de dimoun tom dakor lor li. Donk, la, Zaid ibn al-Haritha, so papa, li pa kone kot so garson ete e kisannla so propriyeter. Donk, souvan ti pe dekrir so garson a bann dimoun, bann karavann ki pase, et cetera. Enn zour ki'nn arive, dan so tribi mem, kan enn parmi so bann dimoun finn al fer Hajj, letan li pe get Zaid, so, letan li trouv Zaid, li pe doute, kouma nou finn dir, lontan ti ena bann exper dan zenealozi. E apre ti ena bann exper si, savedir kan li pou get enn dimoun, li pou kapav finn dir twa, depan so laparans fizik, li pou finn dir twa koumsa, entel sorti depi dan tel tribi sa. Par so laparans fizik. Bann sians ki bann la zot ti ena dan sa lepok la. Letan li finn fini gete, letan li pe gete, li pe doute ki sa garson la, limem sa. Parski laplipar bann esklav ti pe sorti dan, laplipar bann esklav, pa tou selman, me sa mazorite esklav ti pe sorti dan Lafrik. Savedir, bann la, zot laparans, zot ti nwar, zot seve, nou kone kouma zot ete bann Afrikin. Letan li finn retourne, li finn inform sa Zaid, so papa, so papa, savedir, apel Al-Harith. Li finn inform Al-Harith, Al-Harith ki finn fer, li finn pran so frer. Li finn ramas tou so bann kas ki li finn ramase, ki li finn travay dir, ki pou fer, se zis pou liber so garson. Donk, bann la, zot finn pran zot semin, zot finn al Makka. E kan zot finn al Makka, letan li pe pran ransegnman aster, li finn kone ki so zanfan, li sou responsabilite de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E sa lepok la, Rasoul sallam, li pa ti ankor vinn profet. Rasoul sallam pa ti ankor vinn profet. Donk, ki li finn fer? Li finn al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li koumans flat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, to finn so, to mem, to enn dimoun nob, to parmi bann dimoun pli nob ki ena, to zanfan. E nou dir ki sa lepok la, Rasoul sallam pa ankor vinn profet, savedir, Abdul Muttalib, li, li ti enn lezand. Savedir, li ti kone antie Larabi net, sirtou, savedir, sa zafer ki li finn fer, se li finn dekouver pwi Zamzam. Ek deziem, se kan li ti rod sakrifie Abdullah, nou kone ki ti arive kot li finn sakrifie 100 samo, e nou dir diya sa lepok la, avan sakrifis de Abdullah, diya ti 10 samo, depi sa lepok la, se li finn vinn 100 samo. Mem dan Lislam, si kan finn vini, Islam finn aprouv sa. Donk la, ki'nn arive, letan li finn, li pe dir li koumsa, to mem pli nob ki ena, to parmi bann Quraysh, to parmi bann desandan Abdul, et cetera, et cetera, et cetera. Li dir li koumsa, be, mo ena mo garson, ki enn esklav, li sou to responsabilite, be, mo ti pou dir twa, mo fer enn faver lor mwa, vann li avek mwa. Komie to demann, komie kas to demande, mo garson, ha? Mo pou donn twa li. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, to garson, savedir ti, kot, letan li finn zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so garson ti ase pre avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir li koumsa, "Ey, li laba la, ale, pa bizin to donn mwa kas non li. Garson la, li, li lib pou li swazire, si li anvi vinn avek twa, mo liber li, mo donn twa li kado." Papa la extra kontan, savedir, papa la, li, dan so leker la ki ena. Mo garson la, li pe dir mwa pran li kado, mo ale, savedir, dan fason, sa kantite kas ki mo ena, li, imazine enn lekonomi, li finn travay dir pou sa, komie bann ane li finn travay, li pe kalkile, li, ki li pran sa, li pran zanfan la, li retourne. Letan li al get so garson, letan li propoz li ki li pou pran li, li pou ale, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, imazine, enn zafer ki li bon, ki nou inportan, nou resortir ki zanfan ki ete anba Rasoul sallam, li enn esklav. Zanfan la, li, li enn esklav. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, garson la, li finn donn li swa. Garson la dir li koumsa, mo pa pou kapav separe avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Papa la dir li koumsa, mo'nn ramas tou sa kas la, mo finn vini, mo finn vinn get twa, ar mwa to pou mo garson, savedir, so papa definitivman li pou erite. Donk, Rasoul sallam, li pa pou erite, li pa pou nanye, li enn esklav, li. Li, dan fason nou dir, an term valer, an term respe, an term loner, li pena nanye, parski enn esklav, bann la, nou kone kouma, an zeneral, dimoun ti pe tret bann esklav. Me la, li montre nou, on va dir, bann karakteristik, bann karakter nob ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti deza ena avan mem ki li vinn profet, avan nubuwwa. Kot zanfan dir koumsa, mo pa pou kapav separe. Savedir, li, an dot mo, li pe dir so papa koumsa, mo prefer res enn esklav ki pou al avek twa kom to garson e pou erit twa dan tribi laba. Enn parol extra for sa, si nou reflesi lor la. Aster papa la, kouma dir, li finn dekouraze, li febli. La, Rasoul sallam, letan li finn, Rasoul sallam mem, li finn inpresione par mawqif, savedir, sa zanfan la, sa desizion ki li finn pran, ki li finn prefer pou res avek enn esklav, kom esklav, sou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, aster ki finn fer li, li finn pran garson la, devan papa la mem. Li finn pran li, li finn amenn li devan Kaaba. Li finn pran, li dir bann la koumsa, apartir zordi, savedir li pou liber garson la, li pou nepli kom enn esklav, li vinn enn zom lib. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, imazine, Rasoul sallam, so bann zanfan finn mor, kan zot ti ankor zenn. Li dir, apartir azordi, nou pou apel li, se Zaid ibn Muhammad. Setadir, an dot mo, Rasoul pe dir avek bann la ki li pe adopte li ofisielman, kouma nou dir, kan pe amenn devan Kaaba, kan pe fer sa anons la. Lontan pa ti ena dokiman pou al, sepa, leta sivil, pou al signe, et cetera, pou al fer sa bann demars la. Donk, tou bann zafer ofisiel, se vinn devan Kaaba, nek fer anons dimoun, nou ti dir, bann Arab, zot ti gard zot mo, zot. Bann Arab, avan larive Nubouwa, apre ki zot pou koumans vinn manter la, kan Rasoul pou vinn mesaze. Donk, Rasoul sallam dir koumsa, apartir azordi, nou pou apel li Zaid ibn Muhammad. E Rasoul sallam finn fer, donk, pandan konbien, boukou bann ane, bann la ti konn li kom Zaid ibn Muhammad, ziska par devan, dan soura Al-Ahzab, kot Allah subhanahu wa ta'ala finn desann enn ayat Koran, li dir koumsa, ki zot apel zot par nom zot papa, li meyer. Ki zot apel zot par nom zot papa, sa, li meyer, savedir, e la, li bon nou aprann enn zafer osi, se seki nou apel al-intisab dan Lislam. Savedir, nou tou, par exanp, kan ena boukou madam, kan zot marye, zot sanz zot nom. Zot marye sivil. Donk, marye sivil, nou pa pe koz masala marye sivil, nou pe koz sanz nom. Normalman, zot sipoze gard zot nom, savedir nom zot papa, touletan. Sa, se lalwa Islam. Apre sa ki arive, savedir sa, kouma dir, finn apez so papa avek so tchatcha, savedir bann la, omwin zot kone aster ki omwin, kan enn garson la pa finn desid pou vinn avek zot, zot kone omwin ki zot garson la li pou dan bien avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parski li pe adopte li kom enn garson, e dayer, savedir la zanfan la gagn plis nobilite ki li ti pou al avek zot ti la. Parski ki fer, li gagn apartenans a Quraysh. Li gagn apartenans, malgre ki li pa direkteman, li gagn enn apartenans a sa tribi ki nou apel Quraysh. E nou pou trouv ki par devan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena boukou bann expedision. Rasoul sallam ti pe met Zaid alatet par devan. Bann expedision, savedir selwi ki pou sef larme la, Zaid, e Zaid par devan, li finn marye avek mem Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. So, enn parmi bann Ummahatul Mu'minat. Apre, Allah Ta'ala finn donn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam lord pou marye avek Zainab. E nou, li pou vinn avek nou, sa zistwar la, Allah Ta'ala ti desann so nom dan soura Ahzab, li pou vinn avek nou par devan. Apre sa, Zaid li finn mor dan lager Mouta. Zaid finn mor dan lager Mouta. Mintnan, ki bann kiksoz ki finn arive avan wahi? Ki bann kiksoz ki finn arive avan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li gagn wahi? Donk, premie kiksoz ki arive, premie kiksoz, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, nou gagn enn long hadith ki raporte par Aisha radiyallahu anha. Donk, kan nou pou ouver liv Sahih Bukhari, nou pou trouv sa mem. Nou pou trouv, savedir trwaziem hadith dan Sahih Bukhari. Li devan zot la, savedir sa mem hadith, nou trouv li la, Sahih Bukhari. Donk, sa mem trwaziem hadith, nou pou aprann sa hadith la zordi, apre nou pou terminn par la mem, demin, inshallah, nou pou kontigne. Donk, sa hadith la, li raporte par Aisha radiyallahu anha, an Ummul Mu'minin, Aisha radiyallahu anha, annaha qalat, awwalu ma budi'a bihi Rasul sallallahu alayhi wa sallam min al-wahi ar-ru'ya as-saliha min an-nawm. Donk, li dir, premie kiksoz ki, kan, savedir nou pe koz 6 mwa avan wahi la, nou pe koz 6 mwa, savedir Rasoul, laz 40 an, wahi pou revele dan le mwa de Ramadan, nou pe koz 6 mwa avan, savedir se Rabiul Awwal. Rabiul Awwal, Rasoul fek gagn 40 an. Savedir, Rasoul fek gagn 40 an, savedir 6 mwa apre ki li pou vinn profet. La ki arive, Rasoul trouv enn ru'ya saliha. Ena lot riwaya dir ru'ya sadiqa. Ki ete ru'ya saliha, ki ete ru'ya sadiqa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer bann rev. Li koumans reve. Kan li pe reve, sa rev ki li fer la, gramatin, savedir pandan lizour, pandan lazourne, sa vinn exakteman parey kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn reve. Savedir, li finn fini reve, savedir, zordi la ki, yer swar, kan Rasoul finn al dormi, li reve, zordi ki pou arive. Seki li pe reve yer swar la, ariv sa mem zordi, li trouv sa kouma dir zordi. Li vinn realite, li fini rev sa yer li. Zordi kan li al dormi, demin sa realize. E li dir, فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح. Donk, Aisha radiyallahu anha donn enn deskripsion, li dir koumsa, e rev la, li finn vinn an realite, parey kouma nou trouv falaq as-subh, savedir gramatin, kan soley pe leve. Parey kouma nou pe trouve ena so bann reyon, et cetera. Parey kouma enn li montre sertitid, konsernan sa rev la, e li montre nou, li pe koz konsernan limier. Savedir ki kalite rev la, li laverite. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, 6 mwa avan. E la, li bon nou konpran enn lot zafer. 6 mwa avan osi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Thumma hubbiba ilayhil khala." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti kontan lasolitid. 6 mwa avan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li al dan lakav Hira. Donk, seki bann istorien zot mansione, se ki, kisannla ki ti dekouver lakav Hira, se so tata Abu Talib, ki li osi souvan li ti pe ale, li ti pe kas, li ti kontan kas enn poz laba. Donk, la, li bon nou konpran enn zafer. Montagn, se kot Rasoul ti gagn revelasion, sete Jabal Nour. Savedir dan sa montagn la mem, ena enn lakav ki nou apel Ghar Hira. Donk, Ghar vedir enn lakav ki nou ena lor enn montagn lao. Kahf, se enn montagn, enn lakav ki nou ena dan enn montagn anba. Parey kouma nou ena dan soura Kahf. Donk, Rasoul sallam, li, ki li finn fer, ti ena enn lakav lor montagn Jabal Nour. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti kontan pou vinn dan sa lakav la. E lakav la, aster kan nou pou get li, li fer fas direkteman avek Kaaba. Savedir, li lwin la. Li lwin, nou ena bann montagn, montagn, montagn. Me selman kan li pe gete, nou ti dir ki Kaaba, li ant kat montagn. Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mem ziska, nou kapav dir enn 50 oubien 100 bann ane de sela, li ti ankor exakteman koumsa. Bann dimoun, par exanp, ki vinn al fer Hajj dan bann lane 80, li pou kapav raport nou sa bann evennman la. Donk, li ti ant kat montagn. Savedir, lakav Hira, li ti fer direksion, li trouv direkteman ant sa vale la. Li trouv direkteman ant sa vale la. E depi lakav Hira, Rasoul sallam trouv Kaaba direkteman. Savedir, pa ti ankor ena Zamzam Tower, bann gran, gran lotel ki bann la, zot finn monte aster la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe trouv sa direkteman. E nou dir, yatahannath. Ena lot riwaya dir, yata'abbad. Savedir, li ti pe ador Allah subhanahu wa ta'ala. E kouma ti deza mansione avan, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti deza lor din enn profet avan li. Donk, ena ki finn dir Adam alayhi salam, ena ki dir Nouh alayhi salam, ena ki dir Ibrahim alayhi salam, ena ki dir Mousa alayhi salam, ena ki dir Isa alayhi salam. Donk, pli boukou savan, selman mazorite, zot dir lopinion ki li ti lor din Ibrahim alayhi salam. Me selman ti pe ador Allah subhanahu wa ta'ala. Savedir li pa ti fer shirk, zame. Rasoul sallam, dan lepok jahiliya, zame li finn fer shirk, zame li finn ador idol, zame li finn manze ki egorze lor nom idol, zame li finn konsom labwason alkolik, savedir khamr, zame Rasoul sallam finn komet ladilter. E la, li montre nou enn lot zafer ankor ki ena dan li. Donk, letan nou pou pran so lavi, nou vini ziska kot inn arive aster la, nou pou trouv ki enn profet, kouma nou dir sa koumsa, li pou bizin ete. E dayer, kan nou pou get lavi laplipar bann profet, Allah subhanahu wa ta'ala finn les zot, vedir viv zot lavi antan ki insan. Savedir zot viv, zot marye, zot ena zanfan. Apre sa, Allah subhanahu wa ta'ala donn zot nubuwa. Savedir zot fini fer enn gran trans, zot gagn lexperyans lavi, et cetera. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan nou pou get dan so lavi aster, nou pou trouv lalimier ki so mama ti trouve kan li ti tipti, nou pou trouv par devan, shaqqu sadr, savedir li ti dir, kan bann ti ouver so lestoma. Deziem, trwaziem, li dir laz 11 an, kan li ti ena Bahira, ti dir ki li enn profet. Apre sa, sa vwayaz ki li ti ena, plis yer nou finn fer konsernan kouma li finn met Hajar Aswad, e la nou finn fer aprann konsernan Zaid ibn al-Haritha. Donk, tou sa la, kouma dir, sa, se, nou apel sa alamatun nubuwa. Bann sign profetik, me selman de lwin. Li pa va dir bann sign profetik dan limedia. Li bann sign de lwin, va dir bann indikasion ki sa dimoun la, li ena potansiel ki seki li pe vini par devan. Donk, la ki arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe fer meditasion anmemtan. Li ti pe reflesi. Li ti pe reflesi, premie, lor kreasion Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem, parmi bann kiksoz ki ti pe reflesi, li pe get kondision sosial bann Arab dan Makka. Ki vedir sa? Nou ti dir ki bann la zot, pou ninport ki zafer, se zot ti pe tir sab, zot ti pe tir kouto, zot ti pe lager. Savedir kan ti pe ena lager, kan ena la, sirtou, ti ena boukou lager tribal, ki li swa avan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e osi dan lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Dayer, nou ti aprann konsernan lager Fijar, Fijar War. Rasoul sallam, li, kouma nou dir, li pe esey kalkile kouma kapav trouv enn solision pou bann la. Kouma kapav trouv enn solision pou bann la. E sa, ti pe kelkepar, nou dir li, ti pe fer li ditor a linteryer de li. Ti pe fer li ditor a linteryer de li. Li ti pe esey kouma kapav trouv enn solision pou bannla. Kouma kapav trouv enn solision pou bannla. Me selman, ena de zafer, ena enn extern, ena enn intern. Enn pou trouv solision extern, savedir kouma kapav trouv enn solision pou bannla. Kote intern, savedir Rasul antan limem li aster, ki li kapav fer? Me selman, li ti pe kalkil limem ankor, li ti pe regrete aster. Kifer? Nimero 1, nou ena de kalite dimoun ki kapav met lord. Nou ena de kalite dimoun ki va dir zot, kan zot koze, zot lavwa, zot, kouma nou dir, zot ena enn lavwa pou sa bann pep dan Makka la. Donk, ki sa de kategori dimoun la sa? Nimero 1, se enn sef tribi. E la, li bon nou konpran enn zafer, sa lepok la, bannla zot pa ti ena sef tribi, zot. Zot pa ti ena, savedir kan nou pe dir sef tribi, savedir enn sel gouverner. Ki enn gouvernan, enn gouvernman, swa enn premie minis, swa enn lerwa, dan ninport ki fason nou pou apel li, ki nou pou ena tou, zot tou lamas, kan li pou donn enn lord, enn direktiv, zot tou, kouma enn amir, zot obeir li. Pa ti ena sa, dan sa lepok la. Ki ti ena, se sak tribi, li pou ena, pa enn sef, li pou ena de, trwa sef. Kan bannla zot tou, zot tom dakor lor enn kiksoz, lerla ki al delavan, lerla tribi la net swiv. Me selman sinon, antan ki individi, bannla zot pa swiv. Savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li pa enn sef enn tribi. Savedir, li pa pou kapav propoz bannla pou dir bannla, donn bann direktiv pou ki bannla zot, zot pou swiv. Mintnan, nou ti ena dan bann tribi kot ena sef bann tribi ki zot, kouma dir, zot personalite, zot bargaining power, et cetera, ti extra for, kot bannla ti pe swiv. Par exanp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so dada, Abdul Muttalib. Donk, sa premie zafer. Deziem, se nou ena enn gerye, enn solda, enn solda ki bien for. Par exanp, Omar radiallahu anhu, par exanp, Khalid ibn Walid. Savedir zot, kan zot ti pe koze, kan zot ti pe donn bann direktiv, et cetera, savedir nou pou ena enn sertenn lamas, zot koze mem, pou ena pwa, pou deza ena enn gran konsiderasion. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, letan li pe kalkil li, li pa ti ena sa bann zafer la. E osi nou ti ena, par exanp, bann poet. E Rasoul, li, li pa ti enn poet, li. Allah subhanahu wa ta'ala, dayer, nou ti dir, se Rasoul, li pa ti ena ledikasion. Ledikasion, savedir, sirtou nou pe koz akademik, li pa ti al lekol. Par exanp, Rasoul, li dir dan hadith, "Nahnu qawmun ummi." Nou, nou enn pep ummi. Ki vedir ummi? Se nou pa konn lir, nou pa konn ekrir. Donk, Rasoul, li ti pe reflesi sa bann zafer la. Li pe kalkile aster, kouma kapav trouv enn solision pou sa bann Arab la. Donk, sa, enn. Deziem aster, nou finn dir ki li finn trouv seki nou apel ru'yatu saliha. Donk, mintnan, rev, li diviz an trwa parti. Rev, li diviz an trwa parti dan din, li bon nou aprann li. Premie, se ki enn bon rev, li vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. Enn bon rev, li vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. E enn bon rev, nou pa rakont li tou dimoun. Nou rakont li zis bann dimoun ki pou kontan sa kiksoz la pou nou. Sa so ahkam, so lalwa ki ena. Parski kifer, ena de kiksoz ki sanz qadar. Enn, dua, li kapav sanz qadar, ek deziem, zalouzi dan kote move. Savedir, si enn dimoun fer kouma dir mo pe dir li, mo te kone, mo'nn reve, mo pou fer kouma dir nou dir li, swa mo aste enn lakaz, mo'nn gagn loto, et cetera. Dimoun la, si li pe zalou, kifer li pe gagn loto, kifer va dir li finn rev sa li, Allah Ta'ala finn dekret li pou twa, li pa pou donn twa li selman. Par zalouzi sa dimoun la, li sanz qadar. Donk sa premie, rev vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem, enn dimoun li, parfwa, sitan so imazinasion, so preokipasion, li preokipe avek enn kiksoz, li rev sa kiksoz la. E normalman, sa kalite rev la, li pa tro reste dan memwar. Par exanp, enn zanfan, li pe reve, sitan li pe gagn stres lexame, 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 li kapav rev de zafer. Nimero 1, swa li'nn fel. Deziem, swa li'nn pase. Toulede pena relasion avek so lexame, avek so letid. Kifer li pena relasion? Enn zafer sinp. Zanfan la, si li'nn aprann. Si zanfan la inn aprann, li pou pas so lexame. Si li enn bon zanfan, li metikile, li etidie, li res trankil, li atantif dan klas, li fer tou so bann devwar, inshallah, li pou pase. Parey, lot kote, si zanfan la, li pa ti pe aprann, li fer dezord dan klas, li pa fer devwar, et cetera. Sa zanfan la, zame pou gagn bon rezilta, definitivman, swa si li pase, si li pas o bor de la, swa li fel. Donk, nou pran par exanp, sa zanfan ki move zanfan la, ki pa aprann ditou la, si li reve li pase, li sort lorea, definitivman, li pa pou sorti lorea. Nou pran lot lexanp ankor, sa lot, seki pe aprann, et cetera. Si li, li reve li pou fel, definitivman, par lord Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pou fel. Ouswa mem li kapav reve li pou pase, me sa li pa gagn bon rezilta. Donk, li pena okenn relasion, sa deziem la. Me selman li vinn avek preokipasion, nou imazinasion, lespri, sitan nou preokipe avek enn kiksoz. Sa deziem. Trwaziem, enn move rev, li vinn depi shaytan. Enn move rev, li vinn depi shaytan. E ahkam konsernan enn move rev, lalwa, zame nou raport sa move rev la ar personn, nou gard li dan nou vant ziska nou mor. Kifer? Li ena enn probabilite li kapav realize isi. Enn lexanp aster. Omar radiallahu anhu, li ti reve ki enn zwazo pe bek li trwa fwa dan so vant. Interpretasion rev la, se kan li ti mor, li ti gagn trwa kout khinjar, setadir li gagn kout pwanyar de kote, fite de kote. Trwa kout koumsa li finn gagne dan so vant. Me selman Rasoul, nou finn dir 6 mwa avan, se li finn fer ru'ya sadiqa, sa enn. Deziem aster, se li finn rev, non, li finn ariv fizikman aster, li pe koumans gagn bann transformasion alinteryer de li. Li santi alinteryer de li, li pa kone, li pa donn nou plis detay ki sa. E la, li bon nou konpran enn zafer. Ena kiksoz ki deskripsion ki Rasoul finn donn nou, zame nou pou konpran ziska nou mor. Enn sinp lexanp, nou pran ankor, wahi. Emosion wahi, feeling ki nou gagne kan nou pe gagn wahi. Kisannla pou kapav konpran? Personn. Apar enn profet. Parski sa kiksoz la, se fode nou experyans li. E se zis 124 000 profet, depi Adam alayhi salam ziska Qiyama, ki gagn sa. Apar sa, personn, okenn profet, zis sa kalite wahi la, okenn profet pa'nn gagn sa. E la, Allah Taala dir, "Inna sanulqi alayka qawlan thaqila." Nou pou desann enn parol ki bien, bien lour lor twa. Savedir, li bon nou konpran enn zafer. Rasoul sallam, li, ena riwayat ki dir koumsa li ti ena kouraz 100 zom, ena riwayat mem dir plis. Allah Taala ti donn li kouraz 100 zom. Donk, kifer Allah Taala finn donn li sa? Se premie, seki bann savan zot mansione, se ki pou li kapav, kan wahi pe desann lor li, li kapav siport sa. To bizin ena enn kouraz extraordiner pou to kapav siport sa. Kouma nou dir, enn dimoun kouma nou, koumsa tonbe. Malgre nou kapav dir nou fer enn tipe lexersis, pa ki ete. Donk, sa enn. Enn lot lexanp ankor. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa li ti lor so samo. Enn fwa li ti lor so samo, e wahi pe desann. Samo la, li pa finn kapav tenir sa. Samo la finn bizin, kouma nou dir, asize, anzenou, nete anba. Enn samo, li ti ni boukou pwa sa. Dayer bann karavann, parfwa, on va dir, avek de balo marsandiz, plis dimoun la lor la, li ti pe pran, li ti pe sarye pandan konbien distans. Donk, me selman wahi, li montre nou kalite li lour. Enn fwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti lor lazam enn sahaba, radiyallahu anhu. Sahaba dir koumsa li santi so lazam pe rod kas an de. Dan enn fason, li avans so lazam, parski pwa, touzour, wahi pe desann. Allah Taala dir dan Koran, "Law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyatillah." Si sa Koran la, li ti pou desann lor enn montagn, montagn la ti pou dezintegre. E la, enn lot zafer ki extra inportan ankor avek nou. Allah Taala dir dan Koran, dan soura 7, dan soura Araf, Allah Taala dir, "Wa idh akhadha rabbuka min bani Adama min zuhurihim dhurriyyatahum." Kan nou ti kre Adam alayhi salam, ki nou ti fer? Nou ti extrer so prozenitir. Ki vedir prozenitir? Tou so bann desandan, so premie zanfan, deziem zanfan, li ale mem an lord. Savedir, ti ena so bann premie zenerasion, deziem zenerasion, tou ziska Qiyama. Savedir, ti ena nou, ti ena zenerasion avan nou, nou papa, zenerasion avan nou, nou dada, zenerasion apre nou, nou zanfan, zenerasion apre nou, nou bann peti zanfan, si Allah Taala finn beni nou. E Allah Taala ki dir, "Wa ashhadahum ala anfusihim." Nou finn fer zot temwagn enn kontra. Savedir, kan Allah Taala pe desann sa premie wahi la, e bann wahi ki pe vini avan, se pou ki nou rerapel nou konsernan sa kontra, pou nou fulfil, pou nou tenir parol, angazman ki nou finn pran avek Allah Subhanahu wa Taala dan lesiel. Savedir, seki nou apel prokreasion, savedir avan ki Allah Taala li kre insan. E Allah Taala dir, "Alastu, wa ashhadahum ala anfusihim, alastu bi rabbikum." Eski se pa momem, savedir Allah Subhanahu wa Taala, zot Rob? Alor la, ki ti arive? Nou tou nou finn dir, "Qalu bala." Wi, Allah. Sertennman, nou temwagne, nou ateste, nou sertifie. E Allah Taala dir dan soura Al-Ahzab, "Inna aradna al-amanata." La, li bon nou konpran enn lot laspe wahi. Kot Allah Taala dir koumsa, nou ti propoz amanat. Savedir, an premie, se kalima la ilaha illallah. Ala samawati wal ardi wal jibal. A later, a lesiel e a montagn. Fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Zot finn refiz konsernan sa responsabilite la. E zot gagn per konsernan sa responsabilite la. Savedir pou amenn kalima la ilaha illallah e pou amenn wahi. La, li bon nou konpran enn zafer, se ki bann-la zot, zot deza obeir Allah Subhanahu wa Taala. Tou kiksoz, li obeir Allah Subhanahu wa Taala. Tou kiksoz, li fer leloz pou Allah Subhanahu wa Taala. Me se ena zis de kreatir ki gagn swa ladan. Ki ete sa? Djinn avek insan. Donk, Rasoul sallam, nou dir ena trwa kiksoz ki inn arive avan wahi. Premie, se, nou finn dir, Rasoul sallam, li ti kontan lasolitid, e li ti pe fer parfwa 10 zour, parfwa mem ziska enn mwa. Savedir li ti pe pran provizion, li mont lor montagn, li res pandan plizier zour, apre sa li redesann, li get Khadija, li get so bann zanfan enn tigit. E parfwa, pandan enn mwa, li ti pe res lao, Khadija ti pe pran bann zanfan, zot ti pe vinn get li zot. E li, bann ki res Maka, nou kone li bien pre marse mem, nou kapav al laba, apre sa, retourne. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk, deziem zafer, premie, se nou ena solitid, nou ena deziem, transformasion andan, trwaziem, nou finn mansionn ru'ya as-sadiqa, savedir bann rev ki Rasoul sallam, kan li pe reve, lavey, landime vinn vre. Katriem aster, se ki nou ena Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li fini vinn profet, par devan, nou gagn enn hadith Muslim, Rasoul dir koumsa, "Inni la a'riful hajar kana yusallim alayya." Rasoul dir koumsa, sertennman, mo kone enn ros. Aster li ve dir, hein, mo kone enn ros ki avan mo vinn profet, li ti pe fer mwa salam. "Inni la a'rifuhul an." Aster la mo rekonet li, ros la kisannla. Savedir ki'nn arive, Rasoul sallam, avan li vinn profet, avan li gagn wahi la, se ki li trouv li pe pase enn sertenn sime, par exanp, nou toulezour kan nou pou al travay, kan nou pou al lekol, nou ena enn sime ki nou traverse, nou ena enn sime kan nou retourne. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe pase, li tann par deryer li dir, "Assalamu alaykoum." Letan li vire, li pa trouv nanye. Ofet, ki'nn arive, savedir li ti pe tann enn lavwa ki ti pe fer li salam avan li vinn profet. E sa lavwa la ki ti ete la, se enn ros ki ti pe koze. Parey kouma Allah Taala dir koumsa, "Wa inna minha yatafajjaru minhul anhar, wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhul ma, wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah." Allah Taala pe dir, ena bann ros ki zot fann pou delo sorti. Ena ki sa frayer ki ena pou Allah subhanahu wa taala, li tonbe. E donk, Rasoul sallam, li, ti ena enn ros ki ti pe fer li salam. Li pe traverse. Letan li tann dir "Assalamu alaykoum", definitivman, kouma li tann dir "Assalamu alaykoum", ki to pou fer? Reflex dan natir insan, li pou vire, li pou gete. Rasoul kan vire, li gete, li pa trouv nanye. E souvan, pa enn fwa inn ariv li sa. Plizier fwa. Souvan kan li ti pe travers sa semin ki ti pe traverse la, li dir, "Ti ena enn ros dan Maka ki ti pe fer mwa salam. E aster, mo rekonet ros la." Savedir, li kone ki sa ros la, li kone ki ros ki ti pe fer li salam, pa lavwa, pa djinn, pa anz, pa nanye. Donk, tousala, se avan. Mintnan, touzour, kan li ti dan lakav Hira, 3 zour avan aster, Rasoul sallam ti pe trouv, kouma dir, bann lalimier. Bann lalimier, kouma dir, pa normal sa. Pa zekler, pa nanye. Li ti pe trouv bann lalimier, e ti pe tann bann tapaz. E la, li montre nou osi kouraz de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Mazine, enn dimoun dan enn plas tousel. Kan li koumans tann tapaz, li koumans, dan so natir, li koumans gagn per. Ki arive sa, bann la pe vinn atak mwa, ki arive? Donk, Rasoul sallam, li cool, li kalm, li trankil, li finn kontign res dan lakav la. E apre sa, finalman, se enn zour lindi, kot Jibril alayhi salam finn vini. La, avan nou rant lor la ankor, enn refleksion ki nou fer. Allah subhanahu wa ta'ala, pou li desann premie revelasion lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah Ta'ala finn swazir sime laper pou li. Allah Ta'ala ti kapav swazir dan ninport ki fason, me Allah Ta'ala finn swazir, ki sazes ki ena ladan? Donk, bann savan zot dir koumsa, nou tou nou ki la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se pa li sorti lorea, li pa gagn sertifika sa, non. Li boukou plis ki sa. Sa mawqif, setadir sa moman ki li pou pase la, se enn moman extraordiner dan so lavi, ki zame li pou retravers koumsa ankor, sa premie wahi ki li pou gagne la. Deziem, se ki li bizin mazinn sa pandan tou long so lavi. Mazinn, nou si nou mazinn nou, fer koumadir nou dir enn sahaba, li poz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kestion par devan. Apre, li dir, "Ya Rasoul, rakont mwa premie wahi," be si ena kiksoz li finn bliye, ki arive? Non, li pa gagn drwa bliye nanye. E bann profet, zot infaib. Li bon nou konpran sa. Bann profet, zot infaib. Zot infaib dan zot lintelizans. Zot infaib dan zot memwar. Zot infaib dan tou laspe nou lavi. Bon, par exanp, nou get enn zanfan, enn kikenn ki lorea, petet zis dan so memwar, dan so lintelizans, konsernan enn sertenn domenn ki li finn devan zot tou. Me mazine, nou pran tou lorea ki finn existe lor later, ki pou ale ziska qiyama, bann la zot model parfe, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir li montre nou, on va dir, sa profet la vreman, ki kalite li ete. Fodre ki so personalite li apar net. Allah Ta'ala finn swazir per. Enn sinp lexanp, enn lot lexanp ankor nou done. Fer koumadir mo dir zot koumsa, demin gramatin, ouswa zordi gramatin, kan zot finn leve, kan zot pe aranz zot dra, zot pe gete, zot trouv enn serpan dan zot lasam. Ki zot ti pou reaksion? Fer koumadir nou dir, serpan la, enn bel serpan, sipa konbien met, serpan la, li lor lili, li leve koumsa, li get zot. Ki zot reaksion ti pou ete? Sa, si inn ariv sa koumsa, zame zot pou oubliye sa moman la ziska zot mor. Zot pou mazine toultan, enn zour, to kone, mo ti dan lasam, mo leve, ti ena serpan dan lasam kot mwa, et cetera, et cetera. Zame to pou oubliye. Kifer? La, nou aprann enn zafer. Lafreyer, li zwe direk lor memwar. Ena ayat Koran tou ladan. Allah Taala dir, "Wattaqullaha wa yuallimukumullah." Dan Soura Baqara, dan Soura 2, ayat 282. Allah Taala dir, ha, per Allah Taala, Allah Taala pou montre, Allah Taala pou ansegn twa ilm. E Allah Taala finn swazir sa pou Rasoul sallam. Savedir seki sa premie kiksoz ki pou ariv li la, zame ki apel, zame li pou oubliye e li pou travers dan enn sok, kouma nou dir. Donk, Jibril alayhi salam, ki ena arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn santi enn, Jibril alayhi salam finn trap li, finn ser li. Sitan, li finn pres Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek, mazine, nou dir la, Jibril alayhi salam, nou dir zot so lafors. Nou dir kan pep Lut alayhi salam, li tap so lezil zis akote ar Lut alayhi salam so Sodom, savedir landrwa kot zot ti pe reste la, landrwa la, kouma dir, pe sote koumsa. Parey kouma nou fer, kouma dir, ena enn ver delo lor enn latab. Si zis zot pran enn kalot, zot tap lor sa latab la for koumsa, ki arive, zot pou trouve ki va dir, pourtan, zot pa'nn bouz ver la, zot pa'nn tous ver la, zot. Me se pa linpak la, li vinn lor delo la. Mazine sa anz la aster. Li pa pe sot akote, li pe trap Rasoul sallam, li pe ser li la. Parmi Jibril alayhi salam, se parmi bann anz pli nob ki ena, parmi bann pli gran anz Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, mo santi tou mo bann enerzi inn fini. E ena lezot riwayat, Rasoul sallam dir koumsa, mo santi mwa pe touf. Savedir kan li finn ser li la, Rasoul sallam dir koumsa, mo santi mwa pe toufe, pe mank respirasion. Apre sa ki li finn fer, li large, li dir ali ekrir. Li dir ali lir. Rasoul sallam dir koumsa, "Lastu bi qari'in", mo pa konn lir. Donk, Rasoul sallam, li ti enn, kouma dir, enn unlettered prophet. Li ti enn analfabe. Savedir, li pa ti konn lir, li pa ti konn ekrir. E enn sazes ki fer Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li analfabe, pa konn lir, pa konn ekrir, se ki pou par devan, Allah Taala dir koumsa, "Wa ma takhutuhu bi yaminik", se to pa finn ekrir avek to lame sa. Seki pou personn pa kapav dir ki Rasoul, e malgre ki va dir zot finn esey fer, rod met sa tas la lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Donk, li finn trap li premie kou, li ser li, Rasoul dir koumsa, "Lastu bi qari'in", deziem kou ankor, li retrap li, li retrap li, li reser li ankor, Rasoul sallam, li dir li koumsa, "Lastu bi qari'in", e enn trwaziem kou, li finn trap li, li finn ser li. Apre sa ki li finn dir, nou tou kone, se li finn dir li koumsa, "Iqra bismi rabbika alladhi khalaq." Lir o nom de to Rabb, ki li finn kre insan. Ki finn kre insan, li finn kre osi limanite. Nou terminn par la mem. Demin, inshallah, nou pou rekontign lor la. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullah khair.